Noga ajung lama kiri ni bagai patara hasteo thangmani samung tangna ni bagai hik chana charina ni bagai ojero hayung hakota mariwai corona virus ni bagai Bharat hawa lockdown khlai rijak mo Tripura hasin joto bororokno patara hasteo kwchai tongrok baikha pia ulo haste hapang borokno tubona bagai samung butang yagona halka baksa baksa hasini borokno tubujaka pia ojero baksa borok patar hasteo samung tangoi tongphano borokno tubona bagai haste habani bukhate sakai ripano lekha rengya porimayani bagai patar hasteni borokno tubujak phana je saimaya boroke sopaidiya omakena takho khoksa khwai Kalyanpur gila tori bidya mohan jomia kamani takho Ranjit Deborma mungoi khoroksa borok bobo kerara hasteo samung tangoi thangmani pia bok phaimania kochai tongruka kerara hasteo no takho Ranjit Deborma nogo phaina musung ma phaya nogo bonima sakhamya ongoi thangnai chasani fungo osungsana yakari thangka bosa butui puma bopon hamjago khunphano kobagai toni sugumaya yakari ni mar horo tabuk takho Ranjit Deborma bonima thui thangphano bo boni mani mukhangno nukliya Tripura sarokto siri sitini simino hukumo mukumo hoda raida rogoi ma phathika hunke ma phani boron mannarogoi ho dolan kanayo pia takho Ranjit Deborma boma thui thanggoibo nogo sokayani bagoi bomani dolan makanya abuni bagoi bo nogo phaina bagoi haste hapano chubachu sanka bono tubu jade hunei yagulo takho Ranjit Deborma boni jungjano tui kokthom na tamasaka naini di norok chini kokthom awo सरकारनो रिक्वेस्ट खायो आना अरन बाहाय तlang अरन तlang माहे जानाय ताई आनि नुखुंगो द आनो तlang माहे कमे आन नुखुंगो फनो हेल्प खालाय मांगाय बिला जानाय आन नुखुंगो जाया सुगिया ब्लाय जोंजालनि नुखुं आमन बागै आं गयजाव जोंनि सिरां जाति चेरानबो ताइसे दिनै तामिन सानाय बुमा बुफा Logya toya tori tukha mokon lugya nuri tukha kotor kolok khai pushui tukha abone bisingo sing tene bumani mukhang nugya bumano yakba thang thangi ma sogya kesin bakha busuk dukho kalai jotoni no ama baba tong joto dukho kalayo ama jotoni phaine abone bisingo sing tene bumani mukhang nugya tini oro bali mas fabulia oro kerala kesajak ang aun bagai belai dukhonang do tahu te bugu song jotoni ma phaw tong no jotoni no jingjalo phayo haipano ani haike joto kebon yongyana ang tini oro tongto tei ani amano je agirang tongmani khokja khonoi pathogoi bono jibi sakle no naikha jibi sakrai dogon naimani ngo puru argo rang paisa krin bagai no kifil matokha no kifil tumani yagulo ane amono kathang maralia on mo thaithangka o rang paisa kri mani busuk dukha busuk bejal busuk jengja chini borong mun chini kri bigrang ajai hamini kopalo hamia nongi matongjo ang tini joto lukurung sanam sungangke oma hai kapal ro kebota manthon ani hai kapal kebota manthon ang tini oma hai tong ma hai ro kebota thon nadi ang tini busuk kosto tong amani bagina ang khadu khunangoi tong tabuk senang sati channel ni number hangge ang daily news nai tong Engkai komen kaitini bini namar mandu, tapi sengasu lekha pora bukerai ja sengasu mokol bonu ya, awon bagai buaya hege pro karga tongmanya, lekha pora tong hai tong utaisha, nukai sige tong utaisha buaya hege tongmang amon bagai tini 27 tarik tren Kerala ni tren coli pro ang, orang tangan saya tong nani Hanole sawi simanya ang bagi tanai. Ngetai 26 tarik ni khana ka 26 tarik gobo boi chalayo ngya nei ngeba odriba ang hasala tong yang chini tongman jaga ngai train station ma onek salo taw sing tongman jaga hangke enak kolom okalo nga oran thana hangke prai 12 ta reserve nang thang ka ani yago khoksa paisa sikri ang bagi ka thanai ba
an boy ora amai ka sawai ma tong ka ana mana hada hanno na ang nai na sing tong mani wa amun bagi tini ana ma thi panang soilia am bagi ang sarang sati chinan no belai ka ham bai ro ang te khulung